Hello family members, aji bi apni khan sob ke notun video te welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ami dukan te chor kura la etu alop apni khan ke dikhai dibo. Etu para video tu first para last tak sai dibi. Kon la chokra khan para chor kurise, kon la bacha khan para chor kurise. Ami la dukan bi ja kali rati eneka wall bhangai kena tate para jai na saman khan chor kuri lua ja la etu apni khan ke bi dikhai dibo, sai lobi. Family members khan, aji bi apni khan ke ami la dukan te chor manu khan para piche phale para etu jhanda khuli kena ja la apni khan ke dikhai dibo. Ami rati te maiki la sathi para phone kurise, tai duijon pani gira para yate rest kuribo koina etu yate saisele etu ena sabi ena jhanda khuli kena ase dikha para tai duijon ami duijon lo phat etu phone kuri kena matise. Aro sabi eneka ahi kena saman khan tai khan uthai kena loi jai kena ase. Aro talab khan bi thakise, etu khan bi sob loi jaise. Aro etu biscuit bi tai khan yate eneka loi jabole etu bi tai khan bahar te eneka rakhi kena etu chari kena jai kena ase. Aro etu sabi Oriflame la etu dam ase etu khan, aro yate khan bi thakise, etu khan bi sob loi jaise. Aro CC camera etu ami yate hang kuri kena rakhise, etu bi tai khan ulai kena yate rakhi di kena ase. Ekdam khushi napai ami khan. Etu para yate para hi etu para dui bar ena khushi kena ase, aro upor te kura time bi ena saman khan ena chor kuri kena loi ja la ami eneka happen kuri kena ase. Etu karne kun la bacha hobo, kun ase, aro etu khan la saman kun kun bikai kena ahibo, etu khan sai di kena ami khan ke khobor dile bishi bhal hobo. Ekdam khushi napai. Eneka hodai ami khan dukh manu la ghor te bacha hobi, dangor hobi, ahi kena eneka hodai eneka kuri dia toh ami khan ekdam khushi napa la etu apni khan ke dikhai di ase. Sabi. Eneka saman khan toh eneka loi jai di kena ase. Kun kun chor hoile bi manu dukh kuri kena thaka, ami khan eman dukh kuri kena tate para ami khan family pali thaka, tate para ami khan bacha khan fee manu la dhar kura etu khan dirai thaka, tate para ami khan round kuri thaka, tate bi jai kena eneka saman chor kuri bera toh ekdam khushi napa la ami ekta apni khan ke video banai ase de. Last time chor kura khan hobo na notun khan hobo, kun kun thorile bi ami nacharibo. Kun kun pra kurile bi nacharibo. Maiki ami duijon bishi ajikali dukh, bishi dukh kuri kena ami bi gao thik nathakia karne kam bi jabo napare na. Bishi dukh kuri thaka time te aro bi eneka saman chor kuri kena, aro bi eneka dukan bhangai kena saman chor kuri loi jai toh thik nai. Kun la bacha hoibi, kun chokra hoibi, chor kuri khabole patli toh hajira kuri na khai na. Aro yate ama baba, kokai didi khan, nijor la bacha, nijor la chokra, nijor la family, bacha khan kinika ase. Rati te eneka free kuri kena bera bolte apni khan manu la saman chor kuri berai na. Etu ami sob manu ase koa nohoi. Hoile bi kun kun la bacha para eneka saman khushi khushi chor kuri berai. Etu toh ekbar apni khan bi bhal para saile bhal ase. Aro kun kun hoile bi, kun bacha hoibi, kun chokra hoibi, etu Oriflame la saman bi chor kuri loi jai na ase. Etu khan dam la ase. Kun ghor te hoile bi ani kena bikaise koile morom para ami khan ke report dibi. Apni khan etu report dia nai, apni khan bi tate milai kena chor kura la ase. Ami sida sidi koi ase. Ami khan ekjon para ekjon safe kuribo koile, chor khan dhoribo koile toh morom para eneka support kura bachi kuri dibi. Kon para saman eneka ani kena bikabo, ami khan ke report dibi. Ami khan dhoribo, kineka action lobo, kineka kam kuribo, ami khan kam kuribo. Murai dibole la nohoi. Thin hat bhangai dibo la nohoi. Hoile bi kineka ami khan kam kuribo. Kuribo. Etu para morom para ami ke morom kuri kena thakise koile, ami dukh sai kena, ami la family sai kena, kun kun ghor te hoile bi eneka saman, bacha hoibi, dangor manu hoibi, chokra hoibi, eneka bikai kena aise koile, morom para ami khan ke report dibi. Ami contact number bi lagai dibo. Tate phone kuribi. Iman ami khan mehnat kam kuri na, iman ami khan tate para kam kuri, tate para bikai na, 100 la saman lobo, 1 toka 2 toka labh khabo. 1000 la saman lobo, 100 200 labh khabo. Tate para ami khan family round kuribo, tate para manu ke dhar kura la dirabo. Eneka dukh kuri na thaki aha time te aro bi eneka dukan bhangai na, eneka saman chor kuri na, eneka ami khan la ghor te eneka kuri thake toh ekdam ami khan khushi napa la, ekdam ami mon bikha la etu video banai ase. Etu karne kun kun la bacha hoibi, kun la chokra hoibi, morom para eneka saman bikai na aise koile, ami khan ke report dibi, ami khan bisaribo, dhoribo, kineka kam kuribo, ami khan ini kam kuri jabo. Etu karne aji bi eneka happen hoise de koina, ami la ghor te eneka chor kurise de koina, ami yate para video banai ase. Aro next te hi aro ami khan log pa je kuribo de.